Aprangsi KARDOM kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do anfans tame pinita nili nali to mafan VORENG AWARSAI PAKLANG LABANGSO video long na 1p iglo lapen kopia VORENG AWARSAI ma kon ana vacancy sidoma labangke nali tum klarda kalam LABANGSO video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum jongsi LABANGSO YouTube channel long na kahumri milang pulo te kachingon pe nali tum subscribe krepin pene dam dere no subscribe to arjan dui hola bangso dim nali tum ber poni denon lapen adung hesta me bel arjan thek tuloi hola bangso dim tan nali tum tingni ne pin pen ber poni denon lalo pule monon pinili ajat ason le mat LABANGSO YouTube channel long upload stame nali tum mobile long an notification nali pen nali tum birta kelong da pranya fan no tangte pada de pen mate pathek pen LABANGSO VORENG AWARSAI PAKLANG le chethan polonang lapen lang polonang Cek pen cethan polonang lapen nali tum stami video ke ceng pen kijudan langon lalo pulten nali tum ta details mate klarda galam tak chini pon ikpo tang de pang ceng polonang aprang sinali tum Power Grid Corporation of India Limited mate PGCIL ahin pen stami dak employment notification dak release pon iglo ka duka wepen 135 apprentice vacancies do listening ke hang abang pu abang pietum nali tum online job dun igon PGCIL Apprentice Recruitment 2023 aprang si dak details lang polonang Name of post lapangke apprentice lapen number of post bangke 1035 of post to lapen duration of apprenticeship labangke 1 year lo lapen dak region wise dak thak pon iglo region wise ke thak pon dak bangke corporate center Gurugram dak 53 lapen north region 1 Faridabad 135 lapen northern region Jammu 79 lapen northern region Lucknow 93 lapen eastern region afan Patna dak 70 lapen eastern region Kolkata 67 lapen north eastern region Shillong 115 Odisha project Bhubaneswar 47 lapen western region Nagpur 105 lapen western region Vadodara 106 lapen south region Hyderabad 70 lapen south region Bangalore 150 lapen state wise vacancy under north eastern region labangke thak pon bangkela sonlo Arunachal afan 29 lapen Assam long stami 41 do lapen Manipur long 6 Meghalaya long 19 Mizoram long 5 Nagaland long 6 lapen Tripura long 9 an dak thak pon iglo nalitum screen long thak pon long po Arunachal 29 Assam 41 Manipuri 6 lapen Meghalaya 19 lapen Mizoram 5 lapen Nagaland 6 lapen Tripura 9 anse dak not dak state wise thike thak pon iglo lapen kachar liang deng bangke graduate apprentice lapen HR executive lapen CSR executive law executive lan unang po lapen latum afan bang salary bangta 17,500 diploma apprentice bangke 15,000 lapen payment of additional 2,500 in case no company accommodations provide lalo lapen eligibility criteria bang dak langon pina andak do graduate electrician lapen graduate civil graduate lapen son dak do nalitum LABANGSO details bang nalitum minale lang ikon jong si nalitum jog dun igi mate apply dun igi pulte LABANGSO video description along stame link bang pipon ik delo dak ber pen nalitum details lang pon igon lapen other criteria bang laksana candidate are not eligible to apply apprentice in any case awaiting the result of the final examination no completed to the 18 years of age undergone apprentice training in any organization for duration job experience of more than 1 year the other criteria lo labang nalitum lang ponigo Kaplining koson ma plotel Kaplining nalitum LABANGSO video description aber along link long igi LABANGSO dim pen ber igon nalitum aprangsi personal details tak login ni nalitum personal details layu nalitum ppensi login nang pola pen nalitum apply form bangke long ik pola pen dake cheng pol bangke la son hello 1st July 2023 pen si cheng pon la pen last date of submission of online application dak 31 July 2023 si last date lo lapen LABANGSO article long wang lopulten nalitum dak pen online application form long ikpo online registration form lapen online registration advertisement details LABANGSO advertisement details labangke nalitum langi puluten nili puthot ka apply pen lapen advertisement details stam inglong west do pon nili nalitum hanapik lang pon ikpo
advertisement details labang ke nani tum la official website powergrade.in labang sodim siwang ikpo chung hong ik chernon tang te labang so page chingpu pe aprang jong sinali tum labang so YouTube channel na ka homri milang prote non amad nali tum ka ching hon pen subscribe ik de no ke subscribe pu tok dui labang so dem nali tum ber ik de non lapen dak official website mate powergrade official website along chingpu ik alo nali tum lang pon igon la screen along thek pon long ikpo labang ke official website lapen ka duk ave details advertisement details nali tum dak pen long pon po 1 2 3 kason dak penang andur dak pen stamina nali tum download pon long ikpo Northeastern region Shillong Arunachal Pradesh Assam Manipuri das labangso details man dak do iglo jos nali tum naing polte nili phan na humri igon nili nali tum labangso advertisement details man asen ikpo lapen ka apply nahi nali tum laber theklongi apply online pu step 1 gets your nets mate NAPS registration number nali tum dak pan nang po lapen dak aprotel dak hini website pipon iglo la nali tum la screen along thekpon longi apprentice.gov.in nang litum labangso website long wang lo pulte long ikpo lapen step 2 apply for apprentice in power grade nang litum la click here pudi labangso dim siber ing nang po lapen la opening date bang kadak nang litum la screen long thek pon long ikpo 1 July pen si start lapen closing date of application 31 July 2023 last date lo eligibility criteria nalitum dakpen thek pon long ikpo koson son si dak tok pon man dak kadu kawe stame lang pon ingon details nalitum labang so website dong wang pen stame lang pon ikmelo lasi nili nalitum han nang wan pi ik bang ke lanchot lo lapen nalitum adhar lang thot verify nahi ya phan nalitum lapen jos nalitum jos OTP apply den ji polate OTP kiseni ya phan ke thong option dong si bang ke apply dun ikme mate jor lapen ing si bang ke OTP lapen labang so video lapen nalitum da option chong wai pon ing bang OTP option chong wai pon ing lapen box tong dang pen nalitum comment verify labang so dim mesen comment to igon lapen labang so video kan maserun serego Karbi long arat stame penang andolasi kado kave aratum anta pilang nang lapen pachini igna lapen kapre ka birta long area fanali tum tingni ne pen labang so YouTube channel ma subscribe igon lapen bell arjan theklongi las bang so dimta nali tum beri denol lalo pulte monon pinili ajata sonle labang so YouTube channel long upload tam nali tum mobile long an notification nali pen nali tum birta kilong daprang ya fan ase pathiek pen non bangkel ancholo la sipina puthot ka prega video long chitong thunang do me thak me ka do ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do an pansta me nil hin pen kardom to change